Eistedd lawr dwi, a sy'n mynd o le ar hynny, yn arbennig wrth i ddyn heneiddio. Ond yn bwysicach beth bynnag, dyna traddodiad yr athrawon Iddewig, yr Abiniaid. Ac os chi'n cofio, dechrau fengil Mathew pennod 5, y bregaeth ar y mynydd, ni ddarllen bod yr arglwydd Iesu Grist wedi esgyn ar y mynydd, ac yna bod wedi eistedd, dilyn hynny yn agor ei gig ac yn dysgu. Felly mae yna draddodiad parchus i'r arfer o eistedd i ddysgu. Ac mewn ffordd, fel gwedais i ynghynt, o'n i yn meddwl am yr oedfa hon, tro cyntaf i wneud un felly dros Zoom, fel rhyw fath o astudiaeth feiblaidd. Nawr, mewn astudiaeth feiblaidd, mae ydych chi mwy o dialog, ond dwi ddim yn mynd i dynnu ar eich sylwadau chi pnawn yma, rhag ofon bod i'n embaros rhywun neu gilydd a minnau yn eich plith. Ond na, i fod o ddifri, dwi dymuno i ni fwrw golwg ar rhan o adnod sydd dyn ni yn y llythyr cyntaf ysgrifennodd yr apostol Paul at yr eglwys yn Ninas Thessalonica yng Ngwlad Groeg, sef 1 Thessaloniaid, pennod 5 ac adnod 23. Neu ddarllen yr adnod i chi. Wrth gloi ei lythyr ac wrth gyfarch ei gyd Gristnogion, mae Paul yn gweud bydded i ddiw'r tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl, a chadw eich ysbryd a'ch Enaid a'ch Corff yn gwbl iach a difau hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Y part dwi'n moyn i ni ystyried yw y part canol, os licwch chi, lle mae Paul yn gweud ac yn cyfeirio at eich ysbryd, eich Enaid a'ch Corff, sef tair ran i gyfansoddiad dyn. Nawr, pe bawn ni'n gofyn i chi i ddiffinio dyn, neu'r bod dynol, pwy fath o ateb sy'ch chi'n rhoi i'r cwestiwn? Mae'r salmydd yn Salm 8 yn gofyn y cwestiwn yn diwedd, beth yw dyn? I ti yw gofio am ab y dyn, i ti ymweled ag ef. Pa beth yw dyn? Mae dyn yn diwedd rhyw fath o enigma, mae'n ddirgelwch yn mysteri. Iddo fe hunan, mae'n gallu egluro sawl peth, ond mae e'n galed i ddiffinio yr hyn ydyw ei hunan. Beth yw tarddiad dyn, beth yw diwedd dyn, beth yw natur dyn, beth yw ei bwrpasau a'i rheswm dros fod yn y byd. Mae yna sawl cwestiwn. Felly beth yw dyn, ac os chi am teitl, allwch chi feddwl am deunydd dyn neu defnydd dyn. Beth felly yw dyn. Nawr, yn ôl y Beibl, creadigaeth Duw yw dyn, ac yn wir dyma binnacle ei greadigaeth. Fe greodd Duw ddyn o brydd y ddaear ar ei lun. Fe weithiodd Duw gan greu byd hyfryd iawn. Ac ar ôl creu lle i ddyn i fyw ynddo, mae e'n gosod y dyn wedyn yn y byd hwn o amser, ac mae fe'n creu dyn fel pinnacle i'w greadigaeth. Felly y mae dyn yn greadur urddasol iawn. Mae fe yn barchus a hynny am fod e wedi cael ei greu yn wahanol i'r anifeiliaid o'n cwmpas. Yn wahanol iddyn nhw, mae fe'n unigryw. Achos bod wedi cael ei greu gan Dduw yn ben ar y greadigaeth, i edrych ar ôl y greadigaeth yn gyfrifol, ac i fod yn gynrychiolwyr Duw ar y ddaear. I fod yn greadur sydd wedi greu ar ei lun ac ar ei ddelw, yn debyg i Dduw yn ysbrydol, nid yn faterol, yn debyg iddo o ran ei ddwioldeb a'i foesoldeb, a bod e'n rhannu rhai priodoleddau, attributes, nodweddion, characteristics, sydd yn ymherson neu bodolaeth bod Duw ei hunan. Pethau fel sancteiddrwydd a chariad. Felly, yma dyn yn greadur, yn greadigaeth neilltuol, arbennig unigryw.
Ac yn yr adnod hon, mae'r Apostol Paul yn cyfeirio at Cristnogion yma yn Ninas Ephesus. A dwi ddim yn siŵr iawn, dwi'n meddwl falle siŵr o fod, beth bynnag, mae hwnna'n swnio felly, mae rhywbeth o contradiction, gwrthywediad, ond mae fe beth bynnag yn tynnu i ni y pictiwr o'r hyn sydd yn ein gwneud ni yn bobl. So mae fe'n sôn am yr ysbryd, mae'n sôn am yr enaid, mae'n sôn am y corff. Nawr mae fe'n gweud yn yr adnod o gwmpas y geiriau yma, mae fe'n gweud, wel, dwi am I ddew y tangnefedd ei hun eich sancteiddio chi'n gyfan gwbl. Hynny yw, wi moyn I ddew sydd wedi gosod chi ar wahân i'r byd yn bobl briodol iddo fe hunan. Wi moyn iddo fe eich cymryd chi yn gyfan gwbl. Fel bo chi yn gyfan gwbl ymroddedig i'r arglwydd Iesu Grist. A hynny hyd ddydd yr ail ddyfodiad, pan ddaw yr Iesu nôl i'r ddeiar, nid fel y chibwr o tro hwnnw, ond fel barnwr. Ond yng nghanol yr adnod, mae gyda ni'r cyfeiriad yma at yr ysbryd a'r enaid a'r corff, a mae Paul a'i bwysles, nid yn gymryd ar y tair rhan yn wahanol i'w gilydd, ond ar y tair rhan ynghyd. Dwi ddim yn gwahanu yr elfennau yma, tair elfen sy'n perthyn I gyfansoddiad dyn, ond mae fe'n gwahaniaethu rhyngthyn nhw yn eu plith. A wi moyn cymryd y tri pheth yma, achos maen nhw'n helpu ni yn ein pererindod Cristnogol I sylwi y fath o bodau ydym ni, a'r hyn sy'n gwneud ni yn fodau dynol, pethau sy'n gyffredin I ni, a hefyd I bobl eraill, boed Cristnogion neu ddim yn Cristnogion. Mae yna bethau sydd yn ein gwneud ni yn bobl special I ddew. Felly, yn gyntaf, mae'n cyfeirio at y corff. Mae yna tri phen, da fi felly, sef y corff, yr enaid a'r ysbryd. Cymru pethau benni weired o drefen y manw yn yr adnod hon. Felly'r corff yna'r enaid a wedyn yr ysbryd. A gweld beth yw ei hystyr. A'r peth cyntaf, felly, yw y corff. Beth yw'r corff? Wel, y corff sy'n angen mewn gwirionedd egluro beth yw'r corff. Mae'r corff yn ddigon amlwg, yn dweud, achos mae fe'n weladwy ni'n gwybod beth yw'r corff I ni mewn cyrff. Nawr, mae gyda ni yn y tîm yma, mae gyda ni budgie, ac ar hyn o bryd mae'n dawel. Sa'n clywed siwn am ew wrtho. Ond weithiau mae fe'n canu'n erth ei ben. Ac mae e'n greadur arbennig iawn. Mae fe'n bert, mae fe'n weddol ddoeth hyd yn oed. Ond wrth gwrs mae gyda fe blu lliwgar a pig yng nghanol ei wyneb yn wahanol I fi, wahanol I chi hefyd, yn wahanol I ni gyd. A mae fe a chorff gwahanol. A mae Duw wedi creu creduried y ddeiar gyda chyrff gwahanol. Mae wedi rhoi I ni gorff neilltuol. Mi'n cofio slaw wedi meddwl am y corff fel mae wedi cael ei greu a pe bawn ni yn creu rhyw fod I fyw ar y ddeiar hon, bydde fe ddim yn wahanol o gwbl i'r hyn yma Duw wedi'n creu ni fod, gyda phen a dwylo a trad ac yn y blaen. I ni wedi cael ein creu yn arbennig gan yr arglwydd Dduw. Ond wrth gwrs, I ni'n wahanol i'r anifeiliaid o'n gwmpas. Ac o ran y corff, mae gyda ni synhwyrau. Y synhwyrau yma sydd yn ei galluogi ni wedyn I ganfod y pethau sydd o'n gwmpas ni yn y byd ac I werthfawrogi'r pethau sydd yn y byd. A maen nhw'n cyfathrebu'n profiad ni o'r bywyd sydd yn feddiannol I ni yma ar y ddeiar. Ni'n gorfod bod yn ofalus, dwi'n meddwl, I beidio a diastyru y byd materol. Achos ni'n wahanol i'r groegiad oedd Paul yn gyfarwydd â nhw pan oedd e'n sgrifennu lythyrau, oedd yna ryw syniad ar led bod y corff, bod pethau materol yn ddrwg.
Ond nad yna dysgeidiaeth y Beibl, mae pethau materol yn dda ohonynt eu hunain achos bod nhw'n cael eu creu gan Dduw. A felly mae ganddo fe hefyd concern am y pethau materol fel ag sydd ganddo i bethau ysbrydol. A mae'r synhwyrau sy'n pethau'r corff yn galluogi ni felly i ddeall ac i ddirnad ac i ddehongli y pethau sydd yn cwmpas yn y byd. Mae Dolig yn nesau a rhyfeddod mawr wrth gwrs yr wyl honno yw bod Duw wedi dod yn ddyn yn y cnawd. Mae Hebreaid adnod 10, mae'n ddrwg 'da fi, pennod 10 adnod 5 yn gweud hyn, paratoaist gorff i mi. Hynny yw, fe baratodd Duw gorff ar gyfer ei fab. Oedd heb gorff yn y nefoedd cyn ei ymgynodoliad, ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, fe ddaeth e'r byd ac fe wnaeth Duw yn siŵr bod gan ei fab gorff priodol a'r corff hwnnw gwmws un peth, a'n cyrffnynau, yn rhannu yr un synhwyrau, yr un fath o gorff, yr unig wahaniaeth oedd bod ei gorff ef yn ddi-bechod. Nawr, sa'n mynd i fynd mewn i gwestiynau astrus fel, wel, am fod corff Iesu felly y gorff di-bechod a fydde fe'n naturiol wedi heneiddio a marw. Mae yna gwestiynau astrus sydd yn bod, ond mae'r ffaith yn aros bod e'n rhannu'r un corff â ni, ac felly mae'n rhoi urddas ar y corff, a mae'n rhannu'r un natur ddynol â ni, a felly gallu deall y fath fywyd i ni'n byw, pethau i ni yn ei gwynebu yn y byd, achos bod ef ei hunan wedi bod yn ddyn ac yn berchen ar gorff. So na'r peth cynta, mae Paul yn sôn am y corff, a pe bawn ni bwrw golwg gwedwch ar 1 Corinthiaid 4:15, mae yna fwy o sôn yn y fan honno am y corff a'r hyn a ddigwydd i'r corff yn rhan o gynllun Duw ar gyfer ein hechodwriaeth ni. Allwch chi edrych ar hynny yn eich amser eich hunan. So mae'r peth cynta, y corff. Yr ail beth wedyn, mae Paul yma'n cyfeirio ato, yw yr enaid. Nawr, y gair Groeg am corff yw soma, ysgrifennwyd Testament Newydd yn yr iaith Roegaidd. Y gair Groegaidd am enaid yw swce, silent P, paswche, os licwch chi. Dyna y gair Groeg am enaid. Dyna'r gair mae Paul yma yn ei ddefnyddio. A beth yw'r enaid? Beth yw'r enaid e? Mae fe'n anweladwy, felly mae'na broblem gyda ni, achos ni ffili i weld e. A mae rai pobl yn ame hyd yn oed bodolaeth yr enaid. Ond nid felly y Testament Newydd, mae Paul yn cyfeirio yn ddigon amlwg fan hyn at yr enaid ac yn galw ar ei Dduw i sancteiddio'r bobl yma, nid yn unig yn eu cyrff, ond hefyd o ran ei heneidiau. Felly beth yw'r enaid? Wel, gallwn ni ddweud o bosib mae hunan ymwybyddiaeth dyn yw yr enaid. Gair term Saesneg fydde self-consciousness. Hynny yw bod chi'n ymwybodol o'ch bodolaeth, bod chi'n ymwybodol bod chi yn berson, bod chi yn rhywun sydd â rheswm y gallu i resymu, ond hefyd bod gyda chi bethau eraill, cyneddfau, fel mae synhwyrau yn perthyn i'r corff, o ran yr enaid, cyneddfau, faculties, sy'n perthyn i'r enaid, a mae'r rheini yn cynnwys rheswm, teimladau, yr ewyllus, dychymyg, cydwybod a'r cof. Nawr, wi'n gwybod bod creaduriaid yn gallu bod yn eitha call. When ni'n sôn am y budgie, os oes gyda chi gi neu gath, felly bod chi'n meddwl bod nhw'n dwp, ond wedi gweud ni, chi'n gallu gweld falle bod nhw bersonoliaeth yn perthyn i'r caduriaid ni. Ond maen nhw yn wahanol beth bynnag. I ni, achos i ni wedi creu yn wahanol ar lun a delw Duw, a mae gyda ni felly y gallu cynhenid yn y creu o allu gyfathrebu a Duw, cysylltu â Duw, fod nhw'n ymwybodol bod yna greawdwr, bod yna gynhaliwr, gan y pen draw wrth gwrs bod yna geidwad. Mae gyda ni'r un ymwybyddiaeth yma. A mae'r gair swche yn ymwneud
ar meddwl. A beth yw'r meddwl? Beth yw'r ymenydd, y brain? Wel, mae rai pobl yn gweud, chi'n gwybod, wel, gyda'r brain, gyda'r ymenydd, falle, mae yna enaid, ac os mae'r enaid yn bod, mae yn y fan honno. Ond dwi ddim yn meddwl, os ydych chi, mae dyna yw tarddiad yr enaid yn hytrach cyfrwng yr enaid neu'r meddwl yw yr ymenydd. Mae Duw yn defnyddio, os ydych chi, y corff drwy ba un y ma fe yn ymwneud â ni. Y gair swchau am enaid, chi'n cael y gair yn y gair arall seicoleg. Y gair Saesneg psychology, silent P. Felly mae'n ymwneud â'r hyn sydd y tu fewn yn anweledig, a mae'r cyneddau yma yn galluogi ni wneud synwyr o'r byd o'n cwmpas. A mae Duw wedi'n creu ni yn y fath fodd fel bod yna gysylltiad clos rhwng y meddwl neu'r enaid, os lygwch chi, a wedyn hefyd y corff. A ni gweld hyn yn y gair psychosomatic. Psycho a somatic. Chi'n gweld? Yr enaid a'r corff. Mae hyd yn oed doctoried yn cydnabod y cysylltiad anatod yma rhwng lles y meddwl a lles y corff. Mae iechyd y naill yn hwmwth iechyd y llall, ac mae naill mor bwysig y llall yn rhifiant plentig ac yn lles oedolyn. A nid dibwys gan yr arglwydd yw iechyd y meddwl na iechyd y corff. Fe sydd wedi creu ni fel yna, ac mae fe'n dymuno'r gorau ni o ran y pethau hyn, ac mae wedi darparu ar ein cyfer ni yr hyn sydd arnom ei angen. Felly yn y byd o'n cwmpas, enghraifft o ran ein cyrff, mae yna fwyd i ni gallu bita, sydd yn helpu'n cyrff ni, ac yna o ran yr enaid, wel, mae gyda chi addysg sydd yn gyfrwng i dyfu yn ein dealltwriaeth o'r byd ac yn helpu ni o ran y Beibl i'w ddarllen ac i ddysgu ohono cyfryngau mae Duw yn ei rhoi i ni fel bod ni yn tyfu felly fel bodau dynol. Ac yna, y trydydd ar ola, o bosib y pwysica, yw yr ysbryd. Nawr, oedi chi yn rhywun sydd yn bipartite neu yn tripartite? Sa'n sôn fan hyn am politics. Mae yna gwenogion sy'n credu bod dyn a dwy ran iddo, sef y corff a'r enaid. Mae yna rhai Cysnogion beth bynnag sy'n credu, wel, na, mae gan ddyn tair rhan, sef y corff, yr enaid a'r ysbryd. O'n i'n arfer meddwl mae dwy ran oedd i ddyn, sef y corff ac yna yr enaid neu'r ysbryd. Ond chi'n edrych ar yr adnod hon, a chi'n gweld, wel, na, mae yna rhywbeth arall yn y fan hyn, ond oes e? Nid yn unig mae yna enaid, ond mae yna ysbryd, achos nid yw Paul yn dod i ben gan weid bod i Dduw eich sancteiddio chi yn eich enaid a'ch corff, ond mae'n gweud yn eich ysbryd hefyd. Felly beth yw hyn? Wel, y gair mae Paul yma yn ei iwso yn y Groeg yw pneuma, a mae yna silent P yn y fan hyn eto. Ac mae hyn hefyd yn anweledig, a mae fe'n rhan o gyfansoddiad dyn. Ac fel yr enaid, mae'n anweledig, ac y cymysgu rhwng yr enaid a'r ysbryd, eto mae yna wahaniaeth rhwng y ddoi beth. Felly, beth yw ysbryd? Dyma'r rhan mwyaf dirgel o gyfansoddiad dyn. A mae'r gair Groeg yn awgrymu gwynt. Y gair pneuma, chi'n dod ar ei draws mewn teclyn fel pneumatic drill. Chi'n gweld bobl dynion yn iwso'r drills yma. Y gwynt, yr ar sydd yn gweithredu y fath declyn. Nawr, meddyliwch am y pictiwr yma, y syniad hwn. Mae'n cael ei iwso yn yr ysgrythyr, ond diwedd, yn arbennig yn y Testament Newydd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ddisgrifio yr ysbryd glân yn hermau gwynt, Ioan pennod 3
Ac adnod 8, i ni'n gweld hynny yn glir yn y fan honno. Dydd y Pentecost, fe glwyd sôn gan y rhai oedd o'n stafell honno sŵn gwynt, fel gwynt. Ac ar ddechrau Genesis, ni'n dod darllen am Dduw yn hofran fel petai drwy ysbryd, y gwynt dwyfol dros y dyfnderoedd ac yn dod i greadigaeth trefnus yr hyn nad oedd gynt yn drefnus. Felly y syniad, y pictiwr yn y fan hyn, yw y pictiwr hwnnw o fywyd. Bywyd ysbrydol, bywyd newydd, bywyd tragwyddol. Mae'n perthyn i weithgarwch yr ysbryd, gwaith yr ysbryd glân. A'r syniad eto, y ddisgeidiaeth, yr athrawiaeth yn y fan hyn, yw bod y nefol wynt yn anadlu bywyd tragwyddol i ysbryd marwol dyn. I ni gyd â chyrff, i ni gyd ag eneidiau, i ni gyd ag ysbrydoedd. Fynycha, mae'r cyrff yn fyw, oni bai bych wedi marw. Mae'r enaid yn fyw, falle nag i'ch chi'n iwso gwedwch lot o'ch meddwl. Ac mae'r ysbryd yn farw. Tan bod Duw drwy ysbryd yn anadlu bywyd newydd mewn i'r ysbryd marwol hwnnw. Ac yna, mae'r ysbryd anweladwy, dwfwn, dirgel hwnnw, yno chi a minne, yn dod yn fyw. I ni yn dod yn ymwybodol o fodolaeth Duw. I ni'n gallu derbyn bod na greawdwr, bod na gynhaliwr, ac yn benna bod na geidwad. Yr ysbryd glân sydd yn gwneud y gwaith hwn yn ein bywhau ni fel bod ein hysbryd ni oedd gynt yn farw yn dod bellach yn fyw. Gofiwch falle yr adeg honno pan oedd Iesu yn siarad ar fenyw o Samaria, hithe yn siarad ag ef, ac ef yn ymateb iddi hi. A fe drodd y sgwrs i sôn am addoliad. Ac mae Iesu yn gweud bod yr awr i ddod a bod hi wedi dod pan addoler Duw tragwyddo gan bobl fe addoli'r ef mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Dyfod yma'r awr ac yn awr ymai pan addolor gwir addolwyr y tad mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Y gwirionedd i ni'n cael yn y sgwythyr ac yna yr ysbryd, wel gwaith yr ysbryd glân yw gwneud wedyn yr sgwythyr yn real i ni ac yn dod ar Iesu yn fyw i ni ac yn berson o bwys ac yn bersonoliaeth annwyl. Felly, wrth gloi y lythyr, mae Paul yn gofyn i'r Duw, roedd y bobl yma yn ei addoli, ar iddo ef, y Duw y tangnefedd, i sancteiddio y bobl yma. Yn gyfan gwbl, bod eu cyrff nhw yn cael eu cadw yn sanctaidd, hefyd eu heneidiau a'i hysbrydoedd, hyd ddyfodiad yn hargwydd Iesu Grist, i gadw ni tan y diwedd. Mae ar gallu i wneud hynny. A mae'r pwysles eto, dyw e ddim ar y gwahaniaethau, mae fe ar y cyfanrwydd, achos ni wedi cael ein creu felly gan yr arglwydd Dduw. Meddyliwch chi nawr am gwrs yr Efengyl. Sut mae yr Efengyl yn mynd rhagddi y mywyd unigolyn? Wel, mae'n treiddio yn diwyn gyntaf i'r corff trwy'r synhwyrau. Wedyn mae cydio yr enaid trwy'r cyneddau. A wedyn mae'n fe cipio ar ysbryd yn eiddo i'r Iesu. Dyna'r drefen, o'r tu fas i'r tu fewn. A fe dod ato ni drwy'n synhwyrau, ni'n clywed, hyd yn oed yn gweld yr Efengyl. Mae fe'n cymryd meddiant wedyn o'r enaid, mae'r meddwl ar waith, mae ein teimladau'n cael eu cyffroi, a mae'n hewyllus yn cael ei symud i wneud rhywbeth yn ei gylch, ac yna mae hynny yn treiddio'n ddyfnach i waelod ein bod i'n hysbryd fel bod ni yn rhoi ein hysbryd
iddo wef yr hwn a'i gwnaeth. Ac o ran y drefen, dwi newydd sôn wrthoch chi amdani hi. Mae yna drefn tebyg o ran cynllun ein iachawdwriaeth ni. A mae fe gweithio fel arall beth bynnag. Mae iachawdwriaeth wedi dod yn gyntaf i'n hysbryd ni. Reit y tu fewn i ni. A falle bod pobl ddim yn gwybod pam bod ni'n Gristnogion neu beth sy'n gwneud ni'n wahanol. Ond ni'n gwybod bod yna wahaniaeth, rhywbeth y tu hwnt i'r meddwl, mae yna rhywbeth dwfwn, rhywbeth ysbrydol. Felly mae'n dod yn gyntaf i'n hysbryd, wedyn mae'r enaid yn cael ei adnewyddu, mae'r meddwl wedyn yn cael ei adnewyddu, fel bod ni yn meddwl am Grist, bod ni yn dymuno gwneud ewyllys Duw, ni eisiau gogoneddu Duw, ac yn y pen draw, y cyflawniad yr iachawdwriaeth hon yw iachawdwriaeth y Corff, pan gawn ni gyrff newydd, 1 Corinthiaid pennod 15. Felly chi'n gweld y drefen yn fan hyn, iachawdwriaeth yn dod atom ni wrth Dduw, yn treiddio trwy'r Corff, i'r Enaid, i'r Ysbryd, ac yna unwaith mae'n cydio yn yr Ysbryd, i ni greaduriaid newydd, a wedyn mae'r iachawdwriaeth yn gweithredu ynom ni, a mae'n gweithredu yn ddwfn yno ni yn ein hysbryd, ac yna mae fe'n mynd mas i'r cyfeiriad arall trwy'r meddwl un cyrff a pobl yn gweld o'n cwmpas. Nawr, dwi wedi bod yn weddol ddwfwn gyda chi heddi. Gobeithio bod chi wedi deall chydig beth bynnag. Diolch am eich ymynedd. Mae'r efengyl beth bynnag i rai bobl yn aros yn y meddwl. Neu os licwch chi hyd yn oed gyda'r Enaid. Ond dyw e ddim yn treiddio i ddymdiroedd bod dyn. Mae'n gallu creu argraff ffafriol ar bobl. A mae pobl yn gallu canmol hyd yn oed yr efengyl. Ond heb bod yr efengyl wedi gwneud gwahaniaeth radical, gwreiddiol i fywydau pobl. Felly os i wedi cyrraedd y galon, a'r galon, os licwch chi, yw y canol, newidwch chi y llythrennau yn y gair calon ac fe gewch chi canol. Canol ein bod. A mae hynny wedi yn gwneud gwahaniaeth tragwyddol i'n bywyd. Mae trefen iachawdwriaeth Duw yn unigryw. Mae'n ddwyfol, ond mae ar ein cyfer ni. Mae fe o'i ras, mae o'i drigaredd, a mae e, oherwydd ei gariad, mae e am i'w efengyl ef i newid ni. Mae'n gallu newid ni yn sydyn reit, ond mae'n gallu newid ni gan bwyll bach, ond mae e'n newid ni. A ni'n gwneud ni wedyn yn debycach i Iesu Grist, achos mae'r ddelw, mae'r pictiwr, mae'r llun, mae'r stamp o Dduw arno ni wedi cael ei lygru gan bechod. Mae fel gwydyr, os ydych chi, neu drych, a mae e'n rhastibydés, deilchion mam. Ond yn Iesu Grist, mae'r pieces yn cael ei roi nôl at ei gilydd. Fel unwaith to, mae'r pictiwr o Dduw yn cael ei adfer yno ni, ac nid yr adda cynt a bellach mae pobl i'w weld, ond adda'r ail, sef enw neu teitl arall a roddir ar yr arglwydd Iesu Grist, fe yw y dyn perffaith, ac i ni'n dod wedyn yn debycach iddo fe, fo na bawn, yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Wel, diolch to a boed yr arglwydd i'n helpu ni i ddeall hyn ac i ddiolch iddo am ei weithgarwch rhyfeddol. A ble mae wedi dechrau gwaith, mae fe'n siŵr o ddod â'r gwaith hwnnw i ben. Dwi ddim yn dibynnu arnom ni yn llwyr. Mae gyda ni'n rhan wrth gwrs, rhan bwysig iawn. Ond fe a fi yw e, fe a fi. A mae fe moyn gweithio drwy ni. Wedodd Oswald Chambers, work out what God has worked in. Work out what God has worked in. Meddai Pantycelyn yn boed fy nghalon, i ti'n demel boed fy ysbryd i ti nith. Ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros byth,
gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb i'm. Diolch iddo ef, a diolch i chi. Amen. Wi'n meddwl o'n ni ar unmute, neu fel arall,